Testing one. Faasausauga foi a le Afioga i Le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei itula o le afiafi, Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili. Malo lava le usufono i lau Afioga i le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, a o le Fomai o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua ia Jillian, Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite a Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Wood Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie. Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le nei foi itula o le afiafi, ia faamalo lava i lau Afioga i le Sao Leota Suatele, le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua le Susuga ia Sua Vivian Biffem Tufele. Ia foi faigamalologa i na atunuu, maua ai se isi faasiligamalosi mo oulua matua. Malo le usufono i lau Afioga i le alii faipule, Lealailepule Matafeo Tupuola Fepuleai Ituau Pepe Leamanua Lealaiauloto Rimoni Aiafi ma si ou faletua ia Sharon. Malo foi le tautua atunuu i lau Afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leusa Toleafoa Tupaisamau Take Naseri ma le faletua. Ia aemaise foi nai tatou sponsor malosi mai Hawaii, le Afioga ia Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Ia ua faamalo lava le galulue lenei aso. Le faletua ia Molly Vuiniko Lauofo ma le nofo a alo i Sini, Susuga ia Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo i Sini, Ausetalia. Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Tupai o le Vaililigi Maumoanaanu ma Marina, faamalo lava le soifua manuia. Faamanuia tele le Atua ia te outou pisinisi o lo o outou galulue ai. Ia ae a le tapuaiga a le ao sinasina a si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, ia o e o lo o taputapuaia faiva o le atunuu, tatalo e le aunoa. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo le onosai le soifua matua. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, malo tatalo. Seu Seumalo Fereti Fuga mafuta mai Alaska. Sovale Faalavaau Tiotio i Nuuese Bowler Banks. Sinalei Burton, Pepe Siitia Epa, Lesina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Galuafi Saufoi Victoria ma Sioualii ia Lauano, Faaiu Faamau Moana Ekeloma Foketi Siamoa Evo Aiofaiva, Rosalia Mupopomila Fei Leu, Telesia Saneleafoa. Faamalo lava le tapuai ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Malo le galue i lenei aso Gafopula Saluatele Moss ma Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano Toleafoa ma le Afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio, Faasavalu ma Faalogo Felila, Masoe Loloane Misa ma Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Mati Malagao ma Sua Ben Tito, Lemusu Gauta Brown ma Christina, Lolomatauama ma Pauli Ului ma Gafosifulu, Paliitele Moagututia Punaolo Tago ma le faletua, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Tautai Faasavalu o Kene ma le faletua ia Lelovi Bertus, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafuasua ma Roini, Alofi Posi Amo Apeilua ma Rosita, Amituana'i Fiaai ma Tulifau ma Kika Vaeaoge, Stevie Upati, Ulugia Ierome, Faafetai tele lava i lau fetalaiga Ulugia, faafetai le agalelei mai i lenei polokalame. Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiuli, Taufaiula me King i le Aupepe, aemaise foi ia Mulipola Lafaele Mulipola, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Tupai o le Vaililigi Faasalafа Tapua'i Kuka, aemaise foi le faletua ia Moana, mafuta mai i Faluga i Savaii. Maumau Salafa, onosai tuufaana atu, Eti Maulalo, Praises Lagi, Ayang Lagi, ia manuia lava le afiafi. Selina Aling Nahil, Sala Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Aunty Faalogo Lelei, Veronica A. Samiuk, Soloi Vaafusuaga, Petronia Salele ma si ou faletua ia Julie. Mulipola Mose ma Maria Uluai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, mafuta mai Aukilani. Talaiga i le Falefitu, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Faaumu Tali Elive ma le Nofo a Alo, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Taua Fesili Ami Tuanai ma Lisi, Tupuola Berenice Anau ma le Faletua, Levave ma Monica Pala Smith, Afa ma Lau Brown, Susuga ia Vaea ma Janet Lang Shu, Taulapapa Amata Fai Iosefo Avito ma Susana, Piu Iva o a mai oe Piu, Robert Peterson, Duane Sooalo Tiatia, Lefauva o Tuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban mafuta mai Western Australia, Taateo Fatialofa, Unasa Vainalepa Gay Jelson Kuka, mai Nuu mai Nuuoti, le susuga ia Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua mafuta mai i Western Australia, Susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, le Afioga ia Leauanae ma le faletua ia Lina Diuli, Leata Tavale Auelua, malo le soifua manuia i lau Afioga i le faletua, Vui Vauelese ma le faletua ia Vaiauma, Namulauulu Tau ma le Afioga ia Tauaaletoapele Pesite Tamasone, Su'a a Taua Su'a ma Sene mafuta mai i Wellingtone, Olomanu'u Sini ma le faletua, le Afioga ia Fonoti Vito ma le faletua ia Sausoo me sisi auo ia a Soi Akenese ma siona alii ia Amituana'i Simati, malo lava le galulue lenei aso. Ia aemaise le tapuaiga a si o matou Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, i lau Afioga Uliuli Kari, Ia aemaise foi le fetalaiga ia Liuliugatā le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, fetalaiga i le Taulauniu ia Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Taumanu Pepe Sopo Tafea Mali'i Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Malo lava le galue i lenei aso i lau Afioga i le Sao, Sa Mau le atigaga e ono soli tamalii timani Sa Mau, ia aemaise foi si ou faletua aulelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Ia faamanuia lava le Atua i pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Mafuta mai luga o le O le api o foliga o nisi o le mamalu o so tatou atunuu, ia ua faamalo lava ia te outou le mafuta mai i lenei itula o le afiafi. Faletua ia Filomena Mulipola, malo lava. Pea foi Evile Solomona, ia faafetai le mafuta mai. Stevie Upati, malo le galue Sitivi. Pea foi a Pani Patea, faamalo. Ia faamalo foi ia Isapela Fotualii, faamalo lava. Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava, mafuta mai Wellington i Niu Sila, malo lava. Pea foi Loisa Gato, pe Melania Aiono Moala, pea foi Tala a Chang Si Wong, faamalo ia te outou uma lava. Moana Taumeasina, faamalo, faapea foi Noela, faamalo lava ia te outou. Ia, talitonu o le a tatou o muamua se viiga lea o le Atua i lenei itula o le afiafi. Toe tasi le minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, i Samoa nei. E faafeiloai foi ia Silia Ieremia Mafuta mai, aemaise foi le susuga i le tama malolo manumalo Reverend Muliaga Telesoti, faafetai foi mafuta mai tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, aemaise foi ia Mike Timaloa, Wiki, ia faama, Wiki Ona, faafetai, pea foi le susuga ia Tupai o le Vaililigi, Faasalafa Tapuai Kuka, ia faafetai le mafuta mai, Tagaloa Taualo Fagia, Josa Leao, Fepuleai Nancy Asiata, faafetai lava le mafuta mai, faapea foi Hans Nora, malo lava le fau le Fauaitu Misa Nanai Mafoe, pea foi le tamaitai ia Andra Lii, malo lava Andra Lii mafuta mai, pea foi ia Fred, Fred and Baby, ia malo lava. Keneti Upeli, faafetai mafuta mai. Sieni Seloti Ese, malo lava ia te outou le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Katarina Apoe, ia faafetai pea foi le tinā matua ia Galuafi Saufoi mafuta mai Aukilani Niu Sila. Faafeiloai atu ai ia te outou uma le matou au tusitusi i luga o api o foliga. Ae ou te talitonu foi faapena foi ona faafeiloai atu le tatou au tusitusi i luga o le tatou YouTube. Ia, le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, lea ua ma faasalalau faatasi atu foi i lenei itula o le afiafi. Malo lava le soifua manuia i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniiu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le lava le onosai i lenei aso Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi itula o le afiafi e nu ua ona ou faatulou le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga, o le mea e i ai tautau ai le Suafa o Iesu tatou te auai faatasi ma Ia, ia faatulou le afio o le Agaga Paia. Lenei afiafi e nu, ia talitonu ia o lea foi ua maua le avanoa tatou te faapena ona tatou fetepaai ai i luga o upega tafailagi i le mamalu foi o paaga uma lava o le Maota o Samoa, viiga o le Atua e faatalitali mai lava i se leo o se manatu aemaise foi taimi o lo o tatou i ai nei i Samoa. Ia malo soifua, malo foi lagi e mama. Ia, tatou taufai faamalo lava le soifua manuia i lenei itula o le afiafi. Ou te talitonu foi ia o lo o outou maua pea se afiafi toafilemu, ia ma se afiafi matagofie, te outou o e o lo o mafuta mai i i Ausetalia, aemaise foi o e o lo o mafuta mai i Niu Sila, ma e o lo o mafuta mai le Malo tele o Amerika, aemaise foi o Amerika Samoa, ia ma Samoa nei. Ia, ou te talitonu o lo o tatou taufai maua faatasi se afiafi fiafia ma se afiafi saogalemu mai le Alii. I ai nai isi o aiga, ia ua i ai foi le valaau paia a le Atua i nai o latou aiga, ia tau ia ina ia faamafanafanaina i le Atua outou finagalo faavauvau, ona o le toesea ai o e pele ma mamae ia te outou, ia ae ia maua pea foi ni outou finagalo lelei, ia aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Aua tasi foi lea ituaso e tele ai foi le gugulu ma tele ai le pisa ma tele ai foi le, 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 le sese e faia ai foi i ia aso, ia pe a aunoa ma se fesoasoani mai a le Agaga Paia ia te outou o e o lo o feagai ma puapuaga, aemaise foi o e latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, so o se maota, so o se laoa, aemaise foi o totonu o maota gasegase, tau ia ina ia lagomaluina i le Atua outou taotoga tiga i lenei i lenei itula o le afiafi, aemaise foi i outou i inei i tatou falemai i Ulumotootua, aemaise so o se maota gasegase, ia tau ia ina ia agalelei le Atua i togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua, auala mai ai le faamalologa a le Atua i ni gasegase o lo o feagai ai. Avea musika o lenei alaata o se faafiafia loto, aveese ai nisi mafatiaga o le tino o lo o tou feagai ai pea. Ae o le viiga lea o le Atua, momoli atu ai o matou alofaaga ua le gata ia te outou, a o le soifua matua o nai tamā ma tinā matutua, ia o e ua pulapula lagoto lo latou soifua. Pese lea mo outou. 7 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Samoa nei. Le viiga o le Atua sa tapenaina i le Ekalesia Metotisi Soofaatasi mai Sini, Ausetalia, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Manaia foi viiga o le Atua tatou te failotu faatasi ai i lenei afiafi. Ia aua e faalogo atu lava la e tata mai faigalotu, ia ae ta te le o faalogo atu lava o pese ni loa. Ia ae faafetai tele lava i viiga o le Atua i lenei afiafi. Ia e saga faalatalata atu ai pea foi i le Atua, ia o tatou finagalo, aemaise lava i latou o e o lo o feagai pea ma mafatiaga o le tino. Ia, e momoli foi le faamalo i le tapuaiga i le usugafono o lo o faia nei le fonotaga a le tatou Palemene. Ia, e sa ou faalogologo lava ma le totoa i le finagalo foi o le o le Afioga i le Sui Taitai a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Taua Tagata, le Fetalaiga i le Amomua le Tuiatua, le Fetalaiga foi ia Lauofo i lenei foi itula o le afiafi. Ia, manaia foi ia o finagalo o tatou sui. O le mea lava lea ou te mimita ai i sui a le, i Vaega Faaupufai lea sui a tatou Vaega Faaupufai a le HRPP, e ese le lava tapena o latou finagalo, ia aua le usuia o lea foi fono, fonotaga. Faamalo foi i le au usufono uma lava. Ia, o e foi na faaalia o latou finagalo i le aso ananafi ma lenei foi aso. Ae ou te pikia mai la ia le finagalo faaalia o le o le o le faipule lea, a ia po o le afioga foi i le o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai, ona o folafolaga foi ia sa faia e le faigamalo lea ua tulai mai nei. Mataulia foi ia lea sa fai folafolaga a le a le vaega lea lea ua tulai mai nei, fai foi ia folafolaga a le Supo, fai foi folafolaga a le HRPP latou, ia aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, po o fea ia folafolaga o le a o le a manumalo, a, manumalo ma palota i ai. Ia, e ui lava la ina faaletonu le tatou faiga palota ona ua tufa le tupe e pei ona i ai faamasinoga ia e feagai ai foi ma le mamalu o i latou faipule, ia o isi ua toe faaui i tua a latou tagi na tou te silafia, ia ua faamolemole ma faamolemole ma faamolemole, ia aua lava le lelei o itumalo ma tulaga faapena. Ia, ua mafua ai loa la ona manumalo loa le le avagatau a si vaega sia ua tulai mai nei i le Malo. O le mea la ua ou ua ou ata ai la i le sao lelei ia le saunoaga a le a le Tofa ia Lauofo. Tau sao lava i lo i lona ia itumalo, aua leaga lea na lea na na faalogologo ua leai ua leai se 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 aoga fua o o tamaiti foi ia i le kolisi a ua mataulia foi ua leai se aoga fua faapena. Ua leai ni meaai foi ia na folafolaina e le vaega lea o le a fai fua meaai e e taumamafa ai ia fanau aoga, fai meaai paleni ua tele le tino puta, ia na mea uma na folafola, ua leai foi se faamama avega i le taugata o le soifuaga. Manaia ia, ua leai foi ia ni ia ni folafolaga ia sa fai e ta'i e foi lea e mo tinā ua afuafua o latou gasegase foi lea tamaitai a masani ai, ia ia amata mai lava i le taimi e afuafua ai seia oo i le. Ia, o le a la e te fiafia i ai i le i le faamatalaina mai foi e le Afioga i le alii faipule, ia po o le Sui Taitai foi o le Vaega Faaupufai, se i faalogologo atu i ai le tatou atunuu i mea ia ua uma ona folasia i luga o le o le saunoaga foi a le Minisita o Tupe. Ia, ua faalogofoga la i ai le tatou atunuu, ia ma fai i ai le fua ma onosai. E tatau ona maua e outou le onosai, aua e le iloa po o afea e faataunuu ai. Talosia ae faapea mai o le a leai i lenei 3 masina lea e lea e lea e totoe, Oketopa, aua o lea o le a uma foi Oketopa, Novema, Tesema, ia talosia ia leai atu, a ia amata atu ia ia Ianuari na tau maua se mea pe pe a. Ia, ae e pei foi la ona ou faamatalaina faamatalaina i luga lau faitau i tusitusiga a le supo lea sa i ai. Ia, o lea na faitio ai ia tusitusiga a le supo faapea o le pakeki lea lea na pau ai le latou faigamalo, a o lea ua omai le vaega lea ua tulai mai nei i le toe faaauau le latou pakeki. E i ai la ia ia lau Afioga i le Tapaau Faasisina Telefo, e i ai la ia vaega sa fesiligia e le e le e e le Afioga foi i le Tofa foi ia Lauofo, ia po o le Afioga foi ia Mamualetoeatoa Toleafoa. Sa fesiligia la ona o le o le paketi lea lea na faiaina ai faigamalo lea lea ua mavae atu nei, a, o lea sa sa i luga o le laulau, a, masalo na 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 aumai na na saofai ai i lalo o Lauofo ia faapea foi ia faipule uma a le tatou Vaega Faaupufai, faitau loa le paketi lea, a, faitau loa aua o lea e finau atu ia ia Lauofo o lea sa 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 i luga o le Laulau-a-Fono ia le pa, a, sa tofu uma le tagata ma le kopi o le, a la foi e finau mai lava ia le ia le Minisita o Tupe, e le iloa po o fea mea e sa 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 i ai ia tala ia sa sa fai ai tala ia e fai mai ai ia ia Lauofo a ona e leai ma se isi sa faalogologo i se faamatalaina o ni tala o le o le o le o le paketi a le vaega. Lona uiga o le vaega lea a na na o mai a faatalitali se i uma ona lau le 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 Tala o le Tupe, pasia loa le le faapau o le Tala o le Tupe, fua i le latou le iloa o mea ia i o latou luma. A, a o lea ua o mai le Vaega Faaupufai a le HRPP la lea e i ai Lauofo lea e finau mai, faitau i mea ia Talepoa. A o lea foi la e manaia le faasilasilaga a le a Lauofo i lana ia foi ia lauga amata, e tatau ona okika le faiga o le o le o le le tupe lea o le miliona lea na ave i tua, a aumai faamaumauga o le miliona mai itumalo taitasi, aua o lea e i ai isi miliona ia na tasue nei Talepoa. Ia, ae o le faamatala o le faamatalaga lena i lau faafogafoga mai i lenei foi itula Talepoa, ia aemaise foi faafogafoga mai i le mamalu o le atunuu. Ia, ana faapea la, mataulia foi ia fai ai atamamai ai lava ia o le HRPP lea na tapenaina ai lana avagatau. Na tapena lava agai i le faamatalaga a le Minisita lea o Tupe lea ua le o toe tulai mai, si vaega sia ua uma atu nei. Ma le folafolaga sa fai, 30 aso. A, oia, 100 aso, lona uiga e 3 masina. 100 aso e faatau, mai le aso e faatauto ai le faigamalo, ae selesele loa le, le kola lea Toleafoa, $500 mo le tagata uma lava, amata mai le pepe se i tau tagata matua. Ia lea la ua tulai mai le faigamalo fou lea ua i ai nei. Ia, o le faamatalaga lena lea ua tatou faalogologo i ai. Talosia ae leai se mea i lenei masina ma lena masina ma Tesema, a ia i ai se mea ia Ianuari Toleafoa. Malo, faafetai. Malo foi le saunoa i Nu. Ou te iloa lenei mataupu o le mataupu ua leva ona faatali ai foi le mamalu o le atunuu i taimi e faapena ona usu ai le Fonousu i le tatou atunuu. Ia, tatou la ia o le au tapuai, aemaise foi tatou ia o le HRPP, ia aemaise foi le au faafofoga o le mamalu o le atunuu, e le HRPP e le, e le i ai i totonu o le Vaega Faaupufai o le FAST. Ae o latou lava e fiafia e faalogologo ona o lea ua tufa le tamaoaiga o le atunuu, ia aua foi tulaga o itumalo, o le mafuaaga foi lea na o i totonu, ia fai tufatufaga, ia aua lava se ai mo lea itumalo ma lea itumalo. I nisi foi o faipule la ta faalogologo atu, ia la lava e agai ia i mea a le latou nuu ma le latou aiga, ia aemaise foi mea a le latou itumalo. Ia e lelei foi. A o tatou, tatou te o e tonu e tautua Samoa. Malie la. Tautua Samoa faatasi uma lava ma tatou nuu ma itumalo. Manaia finagalo na faalogologo ai foi nua leaga ua ou ma'i tele i lenei aso. Mm. Maua foi lou malosi i lenei aso, ia o lea ou te misi atu ai i le tele o mea. A o lea manaia foi ua e saunoa ma fofoga foi le mamalu o le atunuu i lau tau faamatalatalaiga. Lea la e tau avatu ai foi se faamalamalamaga, ia malamalama tonu lava po o le a le agaga o le finau o le Afioga foi i le alii faipule po o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia le Afioga i le Fofoga Mua po o le Fetalaiga i le Fofoga Mua ia po o le Fetalaiga i le Amomua o le Tuiatua ia Lauofo. O le mea moni lava Ainuu, O mea faapenei, na fai mai ia Lauofo, fai mai lana faamatalaga, o mea ia na folafola e le Minisita o Tupe, lea na ia folafolaina ai i totonu o le latou lava itumalo, na folafola le $2 miliona. O i foi na avatu ai foi le latou foi campaign na fai, e $2 miliona. O le tala lena. Ia, e manino, aua ne i faafeliusaia fua le manaia o le finauga la ua i le taimi lenei. E $2 miliona, ae sau le Tala o le Tupe e 1.8. O le fesili lea na fesili ai Lauofo, e le o le mea lea na folafola. Na tou folafola le $2 miliona tala. Lona uiga la, e tatau le Tala o le Tupe ona aumai mea na folafola i le atunuu, $2 miliona tala. Fai mai le tali a le finale le Minisita o Tupe, o le vaega o le paketi mai finale lea na i ai talu ai, lea i le tou itumalo e 1.8 miliona, e atoa lava le tou $5 miliona i le vaega lea ua tea atu. O lea la lea e manatua mai tatou ne i finau vale se isi, a ia manamana foi tama ma tina se faamamaga o le Maota o Samoa viiga i le Atua. Fai mai la le tamaitai Teutupe le Afioga ia Mulipola, o le 1.8 e tusa ai ma le tupe le i atoa le $5 miliona le itumalo lea e faaatoa i le 1.8. Ia, e le se mea leaga. O lea ua fofoga, a o le mea lea e tulituli, o folafolaga e omai loa i totonu, $2 miliona. O le mea la lea ua galo i le Minisita o Tupe, o lea e talanoa atu tatou i le Afioga ia Lauofo i folafolaga ma le Tala o le Tupe lea ua i ai nei. A o lea e talanoa mai latou, ua le gata i folafolaga na fai, a ua alu nai le Tala o le Tupe ua tea. O le mea moni lava, na matua manino lava le faamalamalamaga a Lauofo, o le 2025, a, 2025. O le tala la lea e fai mai ai Lauofo, ua uma le taimi lena, ua pasia. O lea la ua taatia e tatau lava ona faaauau mai pea, ae aumai pea le $2 miliona a le atunuu. A, lona uiga, e te le kami atu i tua whina le, a, e kami atu i tua, ona e faaaogaina lea o le, o le whina le, o le le lava o le tupe na ave e avatu ai se, lona uiga la i nuu, o le tupe lea e tatau ona ave i le itumalo o Lauofo i lau afiga, 1.8, a, ma le 2 miliona. Lona uiga, 3.8. A, tatau la ona ave le 3.8 i le itumalo o Lauofo, ona sao ai lea o faamatalaga la e fai mai. O lea la e fai mai Lauofo, o lea e talanoa tatou, o le 2025. O lea ua see mai tatou i le Tala o le Tupe le agai i luma. Lona uiga, e uma loa le Tala o le Tupe pe uma loa, uma loa mea na, o le mea la i ai, lea ua agai i luma. A A lea la ua foliga mai, ua agai i luma tatou, ae faaaoga, lona uiga, faafefea la luma? Na o tua la ua sau ae leai se luma. E tatau ona aumai uma mea ia e lua. O le mea la lena lea e finau ai le HRPP, ia faamalamalama foi i tatou. O le a le mea o le a aumai e fua le 1.8, o lea ua uma ona pasia. Mataulia ua uma ona faataatia i luma. O lea ua aumai nei latou, faaaoga, lea la ua maua i le ova a Mary. Ia la ua aumai faaaoga le afioga i le Tala o le Tupe a Fiame ma le latou vaega. Sa le tatau ona latou faia le mea lea. Aua o lea ua aumai nei, faapau le Tala o le Tupe, a o lea ua aumai faaaoga. Ia vaai, vaai mo le mea sa tatau loa ona latou faapaua le Tala o le Tupe, omai loa faapea mai. Ae ke silafia oe Telefo, o lea lava e finau mai lava ia le Minisita o Tupe e le i i ai se isi na faalogo i le, i le Tala o le Tupe lea na table, a le vaega lea o lea ua pau. A o lea fai mai e le iloa la po o fea mea sa faalogo i ai ia, pe faalogo mai tu. E se faauma atu pea lau tala. E po o fea le mea na faalogo i ai ia, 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 ia le, le, ia Lauofo, ia le sui. A o lea lava e tau faamatala atu e Lauofo, a sa i luga, sa i luga o le laulau. Tofu uma lava tatou ma le kopi. Lona uiga, o le a na o le pei ona ou tau faamatala atu, na o le saofafai lava o sui usufono o le HRPP, faitau loa le, le, le Tala o le Tupe lea, le vaega lea ua le pasia. A, a o le vaega la lea, lea, lea e lavea ai ma le Minisita o Tupe, latou te le i faitauina le Tala o le Tupe lea, lea e le i pasia. O lea la la e finau mai le Minisita o Tupe, e le i faalogo i le mea lea, a, ae le iloa, o lea ua uma ona faitau ai lau ofo telefoni. Inu, ua uma ona mai le Kapeneta. O le mea lena e leaga lea e tau ui mai le auala viga le faapea le faitau. Pe viga le mai loa faitau faafofoga mai Samoa. La e manino lava le faasoa a Lauofo. O faiga, faiga ia tatou te iloa nei, e muamua talanoa latou, pasia, ona mai loa lea i luma. E aumai lea i luma, ua leva ona faitau ai latou e sauniuni mo fesili. A, o lea la e aumai latou faapea seiloga lava e fai mai fina le po o le auala lea e te fai mai ai. A, e leai. Ou te le iloa pe o se taufaavalea lena mea pe leai a Se mea faapena A o le mea ia, e le i, aemaise foi le vaega lea i totonu o fina le Komiti o Tupe. E ua latou na faia atoa le mea lea, ona uma loa la ia lea, ona aumai loa lea i luma e pe pasia e le Palemene. E aumai lea i luma Ainuu, ua latou malamalama uma aua le taimi e fai ai fesili. O lea la e tau sau ai le mea lena, ta te le fiafia fina le Ainuu. Lea la e fesoasoani mai ai le finagalo o Tupai ia Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka. Ia, o le mea tonu lava lea lea na felafolafoai ai le Minisita o Tupe. A, fai mai Mulipola ia e leai se tala o le tupe. Ae tali Lauofo, sa i ai, ae le i pasia. A, le tala la lea, lea ua faaaoga nei telefoni. Afai le mea lena lea e le pei e le vave ai na vaavaai atu le atunuu i le taimi lenei, o le faamalamalama a Lauofo la e malamalama lelei. O le tala le 1.8 miliona lea, fai mai a ia ia le Mulipola, o le tupe lea e faaatoa le 5 miliona a le itumalo a Lauofo. Ia lelei. A o le tupe la i le Tala Tupe fou lenei, e moomia le 2 miliona le itumalo o Lauofo. Lea la e fesili Lauofo, fea le 2 miliona? Ae tali mai, alo avatu le kasi faaatoa ai. A lea foi sa toe faasao e Fiame, malama, ia, o la sa i ai le Tala o le Tupe. A o le faalavelave e le i pasia le Tala o le Tupe lea telefoni. Nei, o le mea lea ou te taumafai e malamalama mai, le mea lea ou te taumafai e faamalamalama, o lea ua latou faaaogaina le Tala Tupe lea e faaauau ai tupe ia lea ua uma. A matolia tupe ia ua uma, e tatau ona okomeki ona aumai i totonu ae faaalu pea le $2 miliona. Malie O le mea fou mai lea e faatali ai le atunuu. O folafolaga lea e faatali ai le atunuu ainu. Lea sa folafola. E te le aumaia la le le kala le kala le tupe lea na pau. E ke pasese mai a o fea o i ai le tupe lea. Lea la faapea mai loa lea Lauofo, e tatau ona okika uma mea nei. A, tatau ona aumai lelei ia malamalama le atunuu. O le manaia ia. A, o lea la faatoa tatou iloa i i le eseesega o o tagata ua lava le silafia i mea tau tupe i totonu o le Malo. Ia, aua ana le tua nei Lauofo, a, ua te i ua emo, ua avatu le miliona o le isi tausaga, fai ai le isi tausaga i nuu. A, se faamolemole, aumai pea mea ia tausaga ia, aumai pea le 2 miliona a le itumalo a fina a Lauofo, aumai pea le latou 2 miliona, aumai ma le latou 1.8 miliona, ona uma ai lea o le pisa. Ioe, faapena foi isi itumalo. Afai e le i atoa lea itumalo, faaatoa le itumalo na, aumai ma le 2 miliona. Mai ma le mea fou. Mea fou, mea plus. Pei o le mea lena ou te tau agai atu ai. Pei e foliga mai o le a, o le a le manino le faafofogaaga a le atunuu. Oi, e kiga aiga le ia ia Fiame ma le latou vaega e fina le fai le paketi, a, ae mai latou faaaoga ai le latou 2 miliona lea na folafola, aumai pea le tou 2 miliona, tuu pea le 1.8 miliona, ia si la vaega faatoa uma atu. A, ia, e tatau la ona tetee le vaavaai, o matou e ona le tupe na. O matou fuafuaga sa i ai le tupe na, o le matou vaitaimi o matou sa kole ave pea le tupe ua uma. Lea la fai mai Lauofo, faamolemole, o le Tala o le Tupe lea, e le o le Tala o le Tupe, a, o lea ua tatou agai i luma. Fia faalogo le atunuu. I folafolaga sa fai. Folafolaga, ia, fai mai loa Lauofo, ia, lou itumalo, ia, ua leai ni aoga fua. Leai ni ai fua. Ua leai ni ai fua. Tatou itumalo, o mea uma ia sa outou fesiligia, ua leai se mea. A. Mea la lea e fina le e tupu i le taimi nei, e tatau ona lava onosai foi latou, ai nu. Tatau foi ona faapea mai, ia, lau Afioga i le Sui Taitai ma le mamalu foi o le Fonotaga vaeane lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le faafofogaaga Samoa, ia, o te te tu atu fua o ae i le taimi nei, ona o le tulaga ua i nei. Ia. Ua atu fua o ea. Leai, e lea. Lea tau fai le auala finale, a. E leai se mea matou te mafai ona fai, o lea faatoa matou mai totonu. O a foi folafolaga na matou faia, na e tou te silafia, e le faigofie. Tuu mai sina avanoa, i se tausaga se tasi se i tau, a. Ia, o le mea na tatau ona fai. Ia, ae o le taumafai lea e tau faaaloalo mai. La la sa saunoa i ai ia le sui le sui Palemia tamaloa. I. Faapea mai lana saunoaga, ia, o lea faatoa 37 aso, ia, tuu mai se avanoa se i taumafai atu ai. A Telefo, sa tatau foi la ona alu uma mea ia i le latou i le latou avagatau sa fai. A matou o i totonu, tuu mai se avanoa e matou te faataunuuina ai ia, aua leaga o le o le faatali o le mea pito sili ona faigata. A latou faia loa le faaupuga lena, e leai ma se isi e palota ai. Ae manino foi le faafofogaaga a le atunuu, ua leai ni ai fua. O a uma ia mea ia na folafola i le Tala o le Tupe lea ua i le taimi nei, leai ma se mea. O le mea lena e taua ai tele le finagalo o le Afioga i le Sui Taitai ia Lauofo, malamalama. Lea la ua fiu le Afioga i le Teutupe, a, e toe taumafai mai. Minista. Minista o Tupe e taumafai mai. A ua leai se. Ua malamalama le atunuu. Ioe. La e faapea latou, la latou faaaogaina nei le 1.8. A. I le faapea atu Lauofo, a, ua uma. lea ua tatou agai i luma. E 2 miliona. A. Afai la e latou te iloa faapea, ia tou vaai mai, o lea ua matou faaaogaina le paketi tuai, lea la toe faaopoopo le isi 200,000, ia faatu i luga, faa-2 miliona, e a lena lau ofo, a. Ona faapea lea o lau ofo, e ui ina ou iloa e faalepaleni foi lau numera, a, ae tatou o ia faapena, faafetai, a. E le manaia o le, ia, o le mea lena lea ua tupu nei. Faafefea la isi itumalo Ainuu? Faafefea la isi itumalo? Faafefea itumalo ia te faalogo atu ua le lolo latou tupe? Taua le saunoaga a le Sui Taitai a Lauofo, o kika uma tupe, aumai i luma e faafofogaaga a le atunuu. Ia o la sa sa tua i luga le Minisita o foi feagai ma ma okika a pe o la ua taunuu atu ia te ia ia lipoti o okika. Faafetai, Io. ioe, mea lelei. Le uiga la, ia po o i ai se taimi o lumanai, ia ona aumai ai foi lea o le lipoti. Ia ae fai atu la Toleafoa, o lea lava o le a aumai ia lipoti i le, ia o le, o le miliona, ae po o fea o i ai ia le okika o le, a, le mea lea na suesue e le 1.5, a, le galue le 1.5 a le atunuu Toleafoa. I, o le mea lena i Nuu, e sau taimi e laga ai, a, leaga lea ua tatou alu se i pasia muamua le Tala o le Tupe. Pau lava le mea lea e naunau ai ia le vaega lea, ia pasia le Tala o le Tupe, leaga o lea e faatali le atunuu, ua tele ua le totogia tagata. O le mea e tatau ona fai e Nuu, e le tatau ona tatou finauai, a o la e faatali le atunuu. A o se lapataiga a le atunuu, o lea ua vaavaai le atunuu i le mea na tupu i le faiga palota, lea ua fememeai. Lea la ua tatou vaai nei, ia, na le tu mai lava, e leai lava ma se, ia au lava ia, e faalogologo atu lava, e le o talafeagai i lau faalogologo. Leaga o lea e manino le faalauiloa. O le ala foi lena e le sosofaina ai foi e le e le afina le Afioga i le Fofoga Fetalai, la e malamalama le Fofoga Fetalai, a, leaga o la e sao ia Lauofo. A, e le tatau la Ainuu ona finagalo fai faapea le tatou atunuu. Mataulia le taimi lea na aumai ai le vaega lea, le taimi na fai ai le miliona lea na taua. A. Fai mai le saunoaga a le Sui Palemia ia, ia, ia fina lea Toelupe, a. Fai mai lana faamatalaga finale, tatou vaai i le taimi na aumai ai le miliona. A, sa tele foi faamatalaga. Faapena foi po o le mea lea. Ae i ai lona eseesega i nu. O le taimi na, na aumai i totonu, aumai i totonu le fia le tupe lea na aumai i totonu. A, 800, a, faapea leaga lea ua tea le taimi finale mai ai, ia, lea na aumai loa, fai mai faaatoa mulimuli mai. A o le mea lea i nuu, e leai, lea sa i ai. O le pau lava le mea e tatau ona malamalama ai tatou, faaatoa lelei le $2 miliona, ia, ona fiafia lea o le itumalo finale o Lauofo. Ae a talanoa i le 1.8, Sa ave vavale pea le tasi. Folafolaga ua uma ona faafofoga i ai le mamalu o le atunuu, Toleafoa. Ainu, o le paketi lea e talanoa mai, e 1.8, o le mea lena lea e fai ai le finauga. O le 1.8 lea, lea na taoto mai le paketi a le vaega lea, ia atoa ai le $5 miliona a le vaega lea. O lea la e uma le tausaga, a, e le i uma le 5 tausaga, aua lea na 3 tausaga 10 minute, e tatau la ona faaatoa le $2 miliona i le 1.8, tatau ona tuu ai le isi 200 faaatoa le $2 miliona, ona fiafia ai loa laia lea, ae una'i atu isi $2 miliona lea. Ia, afai foi e le i atoa tou tou tai miliona i le i le tuanai, ia, faamalulu atu. Ou te le faamalulu Ainu, o lea e taugata le soifuaga, o lea e safa ia le mamalu o le atunuu e fia maua le seleni. Ia aemaise foi o pei o le miliona lea pei ua agai ai, ia tau maua ai foi sina fesoasoani i nai aiga. Afai la e fai faapena le tatou miliona lea po o le $2 miliona lea, ia ua le talafeagai foi mo le atunuu. E tatau lava ona taumafai e savavali upu mo ona faataatia. Ia, a mea nei, o le tu atu o lea fai mai, ia, e fai, e fai le mea lena. Ia, la la ua uma ona fai. Le a le mea ua tupu mai nei? E leai se mea o fai. Te ofo, a. Te iloa a umi lou faasalalau i nei Samoa, e vave ai ona ou pupu i nei Samoa. Tulou le faafofogaaga a le atunuu. O le manaia o finauga nei, e aumai lava i le HRPP, ia faamalamalama pea. E le faapea e faatauagavale se isi i le, a, leaga e lelei le faamalamalama, ae leaga le tulaga lea pei foi e le manino. O le mea la lea na saunoa ai le Minisita o Tupe, e faale manino i le faafofogaaga a Lauofo. La foi la ua tautino mai e Lauofo, le ala faapea Fofoga Fetalai, e le i atoa le 5 tausaga. O lona uiga, o la e taumafai lava latou ia fai pea ia atoa le 5 tausaga. A la e na folafola ai le 2 miliona le, a, pe a tutū mai. O lea ua tutū mai. Sa tau la ona folafola matou te tu atu 2 miliona ae faa. Matou te tu atu faauma uma atu tou miliona. Ioe, faauma atu ia ma tatou alu faatasi. O le tupe lea e tatau ona ave i le itumalo o Lauofo pe a faapea e manao i le faiga o le mea lena Ainuu a. Ia, ave asoa, ave atoa la 1.8. Ia, toe ave ma le latou 2 miliona ona uma lea o le pisa. Ia, a faapea la e le afford ina, ona faapea loa la ia lea, ia malie mai, e le i uma le paeaiga lea na o le 3 tausaga ma le 10 masina, ia, o lea o le a faaatoa le miliona lena e atoa le tou 5 miliona, ae onosai mo le isi Tala o le Tupe. E malie ai lava le faafofogaaga a le atunuu. Ainuu. Mea la lea, ia ona tasi ia folafolaga na fai ma le mea ua tupu mai. Ia o le tali atu lena mataupu Ainuu ma le faaaloalo. Malo faafetai, ou te talitonu o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga i le usugafono i lenei aso. Aemaise lava le Afioga i le Taitai Sili, ou te talitonu la e honor latou ia uma lenei mataupu Toleafoa, ia ae faamalo lava ia te outou ia le usufono, ia aemaise foi o sui usufono uma, ia faamalo le onosai.